na mahulahula na marhahamaranggi. Masuk ma hamu, tulang nami hulahula na marhahamaranggi, Raja Saragi Sitandang, Raja Lumban Tobing. Suang songon i ma di hamuna parsangabiangan hulahula na marhahamaranggi Raja Sitandang. Asa sai masuk hamu raja nami, ala mangaring hita di partingkian. Hulahula na marhahamaranggi Raja Sitandang. Horas. Terus, terus. Horas parmusik. Satongkin nai. Amanta protokol, asa masuk do hulahula na marhahamaranggi Raja Sitandang. Masuk ma hamu saluhutna hulahula na marhahamaranggi. Terus musik, terus musik. Saya bilang sama dia, horas gitu lah. Pegang terus gitu. Boru nami, masuk catering, asa baris hamu sipanganon. Jala hamu, horas ma hamu di hulahula na marhahamaranggi. Horas ma di hamu hulahula na marhahamaranggi. Parjolo ma i Raja Lumban Tobing, i sabola sialang ulu ma hamu raja nami, Raja Lumban Tobing. Anggi ni na sarimatua on ma muse, dison ma hamu hulahula nami Raja Saragi. Marnatampak ma hamu raja nami. Raja Saragi, tong ma i jolo hamu raja nami. Molo nunga singkop saluhutna, masuk tu tonga ni bagas hulahula na marhahamaranggi, horas ma i hamu parmusik nami. Buka hamu jo tuson mik na i. Na uli. Mauliate ma di hamu hulahula na marhahamaranggi, nyoman na tulang, nyoman na tulang mik na. Hulahula na maranggi, parjolo ma i Raja Lumban Tobing. Jadi, hulahula nami muse, Raja Saragi, hamu ma raja nami na mangaturhon acara di hamu, hupasahat hami ma tu hamu. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Lumban Tobing, hamu ma raja nami na marsiaturan dohot anggi parhundulmuna, Raja Saragi. Jadi, santabi di amangboru ate. Amana tolu hami nama hulahula ni marhahamaranggi. Hami sian Lumban Tobing, Saragi, ale ma on Sitanggang. Terpisah ma nasida, amangboru. Oh, nunga masuk hamu hulahula Raja Sitanggang na marhahamaranggi. Jadi, boha, dos ma rohamuna tulang, tong ma pisah annon acaramuna. Manang langsung do ujutanmuna pangkataion rap dohot Lumban Tobing dohot Parpudi, na uli tulang, na uli. Nyoman hupasahat hami ma tu hamu Lumban Tobing. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Marpaung. Di partingkian na pinasahatmuna tu hami, hulahula na marhahamaranggi Lumban Tobing, dohot hulahula na marhahamaranggi Raja Saragi. Jadi, tarsongon ma sangkap ulaonta tu ulaonta partingki on, parjolo marende hita annon di uluan ni anggi nami sintua Parjolo Lumban Tobing. Dung simpul i martangiang pamuhai. Manguluti nami di pasahat parjolo ma ulaon sian Raja Saragi ate. Sian hami ma muse. Boru nami di sabu, respect hamu. Gabe pasahat hami ma pangkataion tu hamu muse. Mauliate, mauliate rohana. Baru habis i, ba, marende hita muse, tutup ma roha tangiang panutup. Tarsongon i ma, mauliate tulang, mauliate roha nami tutup di raja i. Jadi, tabuka mulutta, Marende ma hita sian Buku Ende nomor 353, Di Surgo Hasonangan i. Di Surgo Hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di Surgo Hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. di banua ginjang. Mauliate dohot pujipujian ma somba rohanami tu adopanMu na badia i ale Tuhan. Dipandongani hamu di hami, boi hami sahat di tingki on, di inganan ni na marhampung ni roha. Ale Tuhan, saluhutna i ala asi dohot denggan ni basaMu sambing do i. Ale Tuhan, dison hami sian hulahula na marhahamaranggi na laho pasahathon hata na uli na denggan tu inanami dison, berenami di naung jumolo dialap Ho, Ompu si Jose Marpaung. Antong ale Tuhan, di na pasahathon hata hami, Ho ma na manjongjongi dongannami on ale Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho di bagasan Kristus Jesus, martangiang hami tu Ho. Amen.